Çocuklarda öksürüğe ne iyi gelir? Çocuklarda öksürük olayı çok sık görüldüğü bilinmektedir. Çocuklar çok hareketli olduğu için terlemelerle beraber öksürük kendini gösterir. Aslında bu öksürükler solunum yolu enfeksiyonlarının habercisi olabilir. Çocuklarda öksürüğe iyi gelen şeyler ve nelere dikkat etmemiz gerekir, bunlara değinelim. Öksürük 2 veya 3 haftadır geçmediyse, öksürükle beraber morarmalar gözlemleniyorsa, gece uykularında öksürük rahat bırakmıyorsa, öksürükten kan geldiyse mutlaka doktora başvurmanız gerekir. Çocuklara evde uygulayabileceğiniz en güzel yöntem: bir bardak sütü ısıtın, 2 yemek kaşığı balı sütün üzerine ekleyerek karıştırın, karışımın içine biraz da karabiber ekleyin, daha sonra çocuğunuza bu karışımı içirin. Bunun dışında günlük su tüketim sayısını arttırarak özellikle balgamlı öksürük sorunlarını azaltabilirsiniz. Bazı bitkisel çaylar bir çay bardağı olacak kadar hazırlanarak çocuklara verilebilir. Bunlar ıhlamur, ada çayı, yasemin çayı olabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.